En esta segunda parte de este video queremos preguntarle al doctor Mayoral acerca del dispositivo de avance mandibular denominado Nilón. Tengo en mis manos uno que nos puede servir de ejemplo para que todos conozcamos en qué consiste este dispositivo. Bueno, el dispositivo es una funda que se hace a medida específicamente para cada una de las personas. Hay los pasos para poder hacer bien un dispositivo son, primero, una valoración, se hace una exploración, se analiza cuál es el problema de la persona. El segundo paso es la toma de unos registros, son 3, se copian dientes de arriba, dientes de abajo y una mordida especial. El paso tercero es, esto va a nuestro laboratorio y se fabrica a medida para cada una de las personas. Y el paso número 4, una vez que se le ha entregado, es el seguimiento. Nos interesa no solo entregarle el dispositivo, sino asegurarnos de que funciona correctamente. Veo que es un dispositivo, es un monobloque y la mandíbula queda desplazada hacia adelante. ¿Cuál es el objetivo? Sí, siempre cuando queremos resolver un problema, lo primero es identificar la causa, saber por qué se ronca. Se ronca porque la lengua cae hacia atrás, estrecha el paso del aire. Se tiene apnea porque la lengua cae tanto hacia atrás que cierra el paso del aire. Esto se llama dispositivo de avance mandibular. Es una funda que adelanta la mandíbula. Al adelantar la mandíbula traemos adelante la base de la lengua y lo que permite es que mantiene despejado el paso del aire. ¿Y de qué material está hecho? Es un material de última generación, muy cómodo para los dientes, a la vez que estable, con seguridad de que no haya problemas en la articulación y en los dientes. Es absolutamente inútil. ¿Y este dispositivo de avance mandibular está indicado en qué casos? Está indicado principalmente en casos de roncadores o apneas leves a moderadas y en pacientes con apneas severas como alternativa al CPAP. O sea, aquellos pacientes que no soportan la mascarita durante la noche. Eso es. Puede ser una alternativa muy buena. Lo es tanto en los que no lo toleran como en los que lo toleran, pero quieren buscar una solución un poco más cómoda. Ok, bueno, ya lo saben, es un dispositivo muy sencillo, muy cómodo, muy fácil de usar y el doctor Mayoral es el creador de este dispositivo, está de paso en Colombia. Muchas gracias por visitarnos en nuestra clínica y cualquier inquietud no duden en comunicarse con nosotros. Gracias.